Guys, jadi tadi ta pe pade bilang ada apa, apa, coklat kata di sana. Ta sampe di kobong, eh. Aku udah di kobong ini. Jadi, mari torang mo lia itu coklat. Motor boleh maso dang kwa ini, pade kang. Motor boleh mo maso akang. Duh, boleh sih motor maso ini, cuman, guys, kita ada ka rumah, ada ambe karong deng piso. Jago to kita, kita ada se maso ta pe motor dari jalan besar sampe sini. Dari sana, eh. Tu di pisang-pisang itu tu jalan to sampe sini. Gile. Lala, guys. Dah. Muka kotor skali. Itu taru akang apa tadi? Lala, coy. Nah, itu coklat pe banyak dia. Dong ni. Dong. Nah. Ini tinggi no kitanya. Ini guys, eh. Nah. Aduh, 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 aku hampir terjatuh, guys. Nih. Banyak, cok. Ya, nyanda mo cari, nyanda dapa doi. Nyanda mancari, nyanda doi. Jadi, torang harus mancari supaya ada doi. Deng, jang tambor ki. Panas, coy. Guys, kita sampe rumah, guys. Kita nya ba video tadi pas so mo pulang dari itu coklat, full satu karong kong. Ta nintau da mo ator bagimana tadi, untung ada Kak Widi yang da bantu kita. Dan aku bisa pulang. Ngoni lia tu karong tadi tu, full. Memang full tu karong. Tabuang deh. Itu sampe kita ada isi di bagasi, lain bagasi motor. Ta bawa no kemari, guys. Aku capek, aku sangat lelah, guys. Dalam hidup aku, baru ini aku bekerja begini. Udah, guys. Terima kasih yang so bauni ta pe video. Jangan lupa